pape, postaćeš opet dida. Ma šta pričaš? Pa čovječe, znaš ti koliko imam godina, udići me srce, nemoj me zezat. Zakasnit ćemo, da. Majoko, bogate, molim, ostanite u Zagrebu, nemojte se u to upuštati. Dobro da je se mama skulira. Ostanite, Lico, daću vam stan, pomoću vas. Čije je sad prišla prag naše? Oprti pa do smrti. Nemojte tako, gospođo Marija, ništa nije do smrti. Ljubit ću te i poštivati u sve dane života svog. A bez ljubavi ne bi ni svita bilo, ne? Sad ćeš si ići dolje i ispričat ćeš se Kati. Ja ću se ispričati. Da, ti ćeš se ispričati. Neću. Ja živim ovdje i imam pravo reći šta mislim. Nemaš nikakvo pravo, kozo jedna glupa. Hoćeš sam učat do preksutra. Ne brini se, bit će sve okej. Bit ću ko prava nevista, niko neće ništa ni primijetiti.